Land rís undir annarri eldstöð, Torfajökli á Suðurlandi. Fyrr gýst þó í Öskju að mati fagstjóra náttúruvár hjá Veðurstofu Íslands. Fréttastofa slóst í för með vísindamönnum sem hafa verið við rannsóknir við Öskju í dag. Transfólk fær ekki líf- og sjúkdómatryggingu ef það hyggur á kynstaðfestingaraðgerð. Margra ára biður eftir aðgerð og fólkið ótryggt á meðan. Tryggingafélögin segja þetta í við alla sem eru á leið í stóra aðgerð. Hjálparsamtök íhuga að opna neyðarskýli fyrir réttindalausa hælisleitendur. Samtökin hafa þegar fundið 13 mann sem búa á götunni. Miklir gróðureldar loga í austurhluta Tenerife og hafa fjögur þorp verið rýmd. Íslendingur á eyjunni býst ekki við að eldarnir hafi áhrif á ferðamenn. Íslenski geitastofninn stækkar stöðugt, geitabóndi segir hann einstakan á heimsvísu og vill aukna styrki til greinarinnar. Komið þið sæl. Fyrst gýs í Öskju áður en það gýs við Torfajökul. Þetta er mat deildarstjóra eldvirkni hjá Veðurstofu Íslands. Landris mælist á báðum stöðum. Staðan á mælitækjum á Torfajökulsvæðinu er ekki fullnægjandi og brýnt að bæta úr. Torfajökull er á Suðurlandi, norður af Mýrdalsjökli og Vík í Mýrdal. Bein loftlína milli Víkur og Torfajökuls er 50 km, inn í landmannalaugar eru 10 km og 30 km í Siguldavirkjun. Bæði landsvirkjun og landsnett segjast hafa viðbraks áallum klára komið til eldgoss. Landris hefur verið viðvarandi í Öskju, norðan Vatnajökuls, undanfærin 2 ár og í morgun bárust fréttir af landrisi undir eldstöðinni í Torfajökli. Já, við sáum sérst í gær á okkar langtíma eftirlitsfundi að þá kemur ljós að Torfajökuls askjan er farin að rísa og þetta eru örfáir sentimetrar og þetta er mjög stutt tímabil þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum að fara að fylgjast vel með. Kristín segir að kvikusöfnun í tveimur eldstöðum samtímis eigi ekki að koma á óvart. Hún bendir á að það gjósi á Íslandi að meðaltali á 30 ára fresti. Hún segir að staðan á mælitækjum við Torfajökul mætti vera betri. Þetta er einmitt eitt af því sem við þurfum að fara yfir hjá okkur núna. Við vitum að staðan er ekki alveg nægilega góð. Þannig að við þurfum aðeins að efla innviðina á staðnum til þess að geta brugðist við því að mæla þetta ennþá betur. Hins vegar sé ég mörg horn að líta hjá starfsmönnum veðurstofunnar og óljóst hvenar tími vinnist til að setja upp mælitæki. Við munum forgangsraða því auðvitað, en við þurfum líka að forgangsraða Öskju. Hvor eldstöðun verður undan að leta á sér? Að mínum áttu er náttúrulega líklega að gerist eitthvað í Öskju næst. Almannavarnir þinguðu í morgun með viðbragðsaðilum stöðuna við Öskju. Niðurstaða fundarins var sú að ekki er talin þörf á frekari aðgangsstýringu að sinni. En ferðafólk er hvatt til þess að hafa í huga að óvissustig er í gildi. Nú jarðvísindamenn erum við mælingar við Víti í Öskju þar sem land hefur risið 70 cm tæpum 2 árum. Óvissustig er í gildi á svæðinu. Hér í Víti eru vísindamennirnir búnir að koma sér fyrir með öllum tækjum og tólum til þess að framkvæma gasmælingar og sömuleiðis kanna stöðuna á vatninu hérna betur og þá sérstaklega hitastiginu sem stendur nú í einhverjum 26-27 gráðum. Þið vorum áður að hafa samtal við landvörður og hún hefur verið að mæla hiti í Víti, á Víti oft. Og við erum að gera sama sem henni hef gett í mörgstöðum og við getum sjá hvar eru breytingar í hiti eftir hvar gas bublar upp og hvar ekki gas er að bubla upp og við getum sjá hvar breytilegi er í þessi hiti í Víti. En mælingar í Víti er ekki það eina, ég er hérna stödd í Bátshrauni þar sem yfirborðsmælingar fara nú fram. Það er 6 naglar sem við er mæla hæða mjög um mittlir þessa. Og sjá om det er eitthvað breytingar, om nokkra naglar að stiga neður eller rísa. Og nú er við ekki hugmynd om det er landrís í þetta átt eller stig í þetta átt. Við erum bara að mæla hallan. Transfólk fær ekki líf- og sjúkdómatryggingu ef það býður eftir kynstaðfestingar aðgerð. Formaður Trans Ísland segist þá á tilfinningunni að kerfinu finnist þau taka mikið pláss.
Fréttastofa sendi stærstu tryggingafélögum landsins, Sjóvá, Vís og Tryggingamiðstöðinni, fyrir spurn hvaða skilmálar gilda fyrir transfólk sem óskar eftir líf- og sjúkdómatryggingu. Samkvæmt svörunum geta þau ekki fengið tryggingu fyrr en ári eftir kynstaðfestingar aðgerð, það eftir að aðgerð og meðferð lokið. Þetta eigi þó ekki eingöngu við transfólk heldur alla sem eru að fara í stóra aðgerð. Þá fæst ekki trygging fyrir en að aðgerð lokinni. Við erum bara með mörg dæmi þar sem að fólk verið neitað tryggingu eða látið borga himinháar upphæðir ef það vill fá líf- og sjúkdómatryggingu. Hán bendir á að almennt veit fólk ekki fyrirfram hvort það þarf á stóri aðgerð að halda, eins og til dæmis hjartaþræðingu eða nýrna aðgerð. Fólk getur farið í hnénu án þess að vita og þurfa að fá nýtt hné innan við ári eftir að fá tryggingu. Tryggingafélögin segja að transfólk sem ekki á leið í aðgerð geti fengið tryggingar eins og aðrir, en iðgjaldið gæti verið hærra vegna hormónagjafa. Við veit að segja ekki beint út að þetta sé gegn transfólki því það ólöglegt. En hins vegar fáu þau skilaboð að við erum og tökum of mikið pláss í heilbrigðiskerfinu eða samfélaginu fyrir þessa tryggingar. Langir biðlistar eru eftir kynstaðfestingar aðgerð. Fólkið ótryggt á meðan það býður. Fólk veit ekkert hvenær það von á að komast í aðgerðir. Það eru kannski lista í 4, 5, 6, 7 ár og þar á meðan fáu þeir engar rétt á líf- og sjúkdómatryggingu. Finnst þér að það þurfi að kannski endurskoða þetta? Já, við erum að sjá þetta að fleiri samfélagum en bara transafélaginu, þeir sem HIV-smituð, fá oft neitun líf- og sjúkdómatryggingu þrátt fyrir að þeir eiga bara jafnmikla lífslíkur og annað fólk þegar eru á lyfjum. 300 hektar hafa brunnið í gróðureldum á austurhluta Tenerife. Fjögur þorp hafa verið rýmt. Eldarnir hafa enn sem komið engin áhrif á ferðamenn á eyjunni. Tilkynnt var eldana í gærkvöld og hefur slökkviliðið barist við á síðan. Þeir loga í hlíðunum milli sveitarfélaganna Arafo og Candelaria skammt frá eldfjallinu Teide. Þeir eru því ekki nálægt þekktum ferðamannastöðum á eyjunni. Fjögur þorp hafa verið rýmt og vegum í nágrenninu lokað. Hay 5 familias desalojadas de momento, pero previsiblemente a lo largo del día serán más las previsiblemente las desalojos que se van a tener que producir. Claro, yo me acosté a las 2:30, a las 3:30, ya tenía más de un kilómetro así. Digo, como llega el día los riscos de Candelaria y se bote hacia arriba, no hay quien lo pague. Eldarnir teljast nú á stigi 2 af 5 mögulegum sem þýðir að yfirvöld á Kanaríeyjum hafa tekið við stjórn aðgerða. Síðustu fregnir herma að 300 hektarar lands hafi brunnið sem álíka og Seltjarnarnes. Svæðið því ekki stórt ennþá en yfirvöld segja að eldurinn logi enn glatt og flókið sé að slökkva hann. Aðal áhersla nú sé á að koma í veg fyrir frekari útbreiðslu. 150 slökkviliðsmenn, 50 hermenn og 10 þyrlur eru nú í slökkvistörf. Enn sem komið hefur eldurinn aðeins áhrif á heimamenn en ekki ferðamenn, að því frátöldu að aðgengi að fjöllunum hefur verið takmarkað. Íslendingur á vesturströnd eyjarinnar, þar sem flestir ferðamenn eru, segist ekki verða var við eldana. Þetta ekki að fara áhrif á okkur hér á þessu svæði, ekki á suðurhlutanum. Það er spurning hvert þetta blæsi, þetta gæti komið einhver reykur en það er þó ekki sem að mun áhrif á fólkinu á strönd til ég. Já, og vegna fréttar okkar hér rétt á undan af tryggingamálum transfólk sem fær ekki líf- og sjúkdómatryggingu eða býður eftir kynstaðfestingar aðgerð að það samkvæmt upplýsingu frá VÍS, þá á það sem framkom í fréttinni hér áðan tryggingamálin ekki við tryggingar hjá þeim. En að allt öðru. Hjálparsamtök vilja opna gistiskýli fyrir réttindalausa hælisleitendur. Fólkið sefur úti og borðar matarafganga upp úr ruslatunnum. Þeir sem hafa verið lengst á götunni hafa verið þar í 3 vikur. Stofnandi Solaris, hjálparsamtaka fyrir hælisleitendur og flóttafólk á Íslandi, leitar að gistirými eftir að hafa haft uppi á 10-13 hælisleitendum sem lifa nú á götunni. En ekki vita hvað hefur orðið 17 hælisleitendur sem ríkið hefur svift allri þjónustu. Hluti hópsins hefur leitað til neyðarskýla Reykjavíkuborgar og fundað verður málið borgaráði á morgun. Ekki liggur fyrir hvort ríkið muni greiða fyrir þjónustu sem sveitafélagi hefur veitt þessum hópi. Sema Erla Serdar hefur farið höfuðborgarsvæðið ásamt sjálfboðaliðum og þeir hafa fundið hluta af hópnum. En hvar hefur fólkið fundist? Já, það virðist vera að fólk sé til dæmis í gjótum, það í rjóðri, það í almenningsgörðum, það bara einhvers staðar þar sem það finnur
skjól á næturnar. Sumir hafast við í litlum tjöldum, aðrir hafa hreinlega ekki verið með nokkuð skapaðan hlut til þess að setja yfir sig á næturnar, annað heldur en kannski ruslapoka eða eitthvað sem þeir hafa fundið á götunni. Hvernig ástandir á fólkinu þegar þið finnið það? Alltaf bara hræðilegu ástandi, líkamlegu og andlegu. Við erum að tala um einstakling sem hafa verið alltaf 3 vikur á götunni, ekki kannski mitt eins og ég segi, með neitt til þess að setja yfir sig. Fólk hefur neyðst til þess að borða hreinlega úr ruslatunnum, finna matarafganga sem aðrir hafa verið að skilja eftir. Fólk hefur ekki komist í sturtu, fólk er alls laust, það er ekki með neitt til skiptana, þannig að við erum að tala um aðstæðar það sem ekki er hægt að uppfylla grunnþarfir eins og um það gefur höfuðið hreinlæti og næringu. Nú er svo komið að samtökin íhuga að opna gistiskýli fyrir þennan hóp. Já, staðan er þannig að við erum virkilega að skoða það hvort að við þurfum hreinlega að opna einhvers konar tímabundið skýli þar sem fólk getur sofið á næturnar. Hafið þið fundið eitthvað slíkt skýli eða slíkan húsakost? Nei, við erum að skoða þetta og óskum eftir því einmitt að ef að fólk býr yfir slíku að hafa samband. Þetta er hræðileg tilhugsun en þetta er staðan. Þetta er raunveruleikinn. Við erum með fólk í hrikalega slæmum aðstæðum á götunni og við getum ekki hort upp á það. Þá hefur miðstjórn ASÍ einnig ályktað málið og skorar á stjórnvöld að standa undir ábyrgð sinni og taka á þeim áskorunum sem við blasa í málaflokknum með mannúð og mildi að leiðarljósi. Rússar hafa reglulega ráðist á kornbirgðageymslur við Svartahaf og Dóná eftir að samningur kornflutninga fór út þúfur. Aðeins er nú hleypt út flutningaskipum sem hafa verið föst í höfn frá upphafi stríðsins í Úkraínu. Við Dóná Rúmeníu megin náðust þessar myndir af því þegar árás var gerð á hafnir við ána Úkraínu megin. Bæði hér og í Odessa við Svartahaf gerðu rússar drónaárásir á kornbirgðageymslur í nótt. Þessar árásir hafa verið reglulega undanfarinn mánuð eða frá því rússar neituðu að endurnýja samkomulag kornflutning frá Úkraínu Svartahaf nema viðskiptahömlum yrði aflétt af þeirra eigin korni og áburði. Kornið er mikilvægt bæði fyrir efnahag Úkraínu og matarbirgðir heimsins. Í stað hefðbundinnar leiðar yfir Svartahaf hefur verið reynt að flytja kornið eftir Dóná og síðan landleiðina. En það er bæði kostnaðarsamara og tímafrekara fyrir utan hættuna á árásum frá Rússlandi. Í gær birtu rússar myndir af því þegar hermenn fóru í eftirlitsferð í flutningaskip á Svartahafi, það fyrsta sem þangað kom frá því fyrrgreint kornsamkomulag rann út. Skipið var á leið til hafnar á Dóná. Rússar skutu viðvörunarskotum að skipinu áður en þeir fóru í eftirlitsferðina sem að því loknu var leift að fara. En það eru þó ekki eingöngu slæmar fréttir af þessum vígstöðum. Í morgun lagði flutningaskip af stað frá Odessa áleiðis að Bosporussundi með 30.000 tonna farmi, þar á meðal matvæli. Alþjóða hafréttarstofnunin tryggir öryggi siglingaleiðarinnar. Þetta er fyrsta skipi sem fer þessa leið í mánuð. Ekki ber þó að túlka þetta sem vísbendingu að flutningar séu að hefjast. Hér er aðeins verið að hleypa út skipum sem hafa verið föst í höfnum við Svartahaf frá því stríðið í Úkraínu hófst í febrúar í fyrra. Fjölmargir Venezuelamenn vinna sem sjálfboðaliðar hjá hjálpræðishernum þar sem gefnir eru alltaf 300 matarskammtar á dag. En tíma stóð til að hætta starfseminni því allir sjóðir voru að tæmast. Í eldhúsi hjálpræðishersins á Suðurlandsbraut er verið að undirbúa hádegismatinn. Þar leggja margir sjálfboðaliðar hönd á plóg, flestir frá Venezuela. Þeir eru alveg í broti fylkinga þar. Algjörlega. Þetta er mjög natið fólk, þetta er vinnusamt fólk, þau eru brosmiðil, þau eru jákvæð, þau vilja vera hérna, þau vilja fá að vinna og fara í skóla og vilja vera partur af okkur og þau sína það sannlega í verki. Sko. Kokkurinn í eldhúsinu kemur þaðan. Hún kom til landsins fyrir 2 árum, byrjaði sem sjálfboðaliði hjá hjálpræðishernum en er núna komin á launaskrá. Aðrir Venezuelamenn vinna í sjálfboðvinnu og meðan þeir bíða örlega sinna. Always in Venezuela is very bad and the old people Venezuelan here is afraid to come back to Venezuela. Sigrún segir að sjálfboðaliðarnir hafi margir áhyggjur af framtíð sinni hér á landi. Það er að lenda mörgum veggjum og það er líka fá svolítið misvísandi skilaboð. Þeir eru búin að kannski fá bara já, þú ert bara kominn með dvalarleyfi en þú ert bara eftir að fá kennitöluna. Svo tekur við löng bið. Við reynum svona að halda utanmynda fólk, leifa þeim að vita að þau eru partur af okkur og okkur þykir vænt um það sem þau eru að gera. Ásóknin í matinn hjá hernum er mikil.
svo mikil að tíma stóð til að hætta starfseminni vegna þess að sjóðir voru að tæmast. Staðurinn var lokaður í júlí. En þetta hefur nú staðið glöggt að þið eruðu jafnvel að loka þessum stað? Já, þetta er náttúrulega dýrt sko. Þetta er fullt að við erum að gefa frá bara 150 upp í 300 manns í borð á dag. Þetta kostar mikið og þannig að við vorum svona daldir hættum að við myndum kannski ekki kljúa þetta. En það, við erum menn gangandi og ætlum bara að reyna að gera sem við getum til þess að það haldi áfram og þurfum ekkert að slá af þar. Sérðu hver geti tekið við þessu fólki ef að þeir myndu loka? Því miður nei. Þúsundir sígarettustubba sem lágu í fjörunni í Eskifirði í morgun hafa verið fjarlægðar. Óljóst er hvernig þeir enduðu þar en mikil skipaumferð um fjörðin. Eskfirðingur sem gekk fram á stubbana í gær taldi fyrst að þara rák væri í fjöruborðinu og tilkynnti hana til fjarðabyggðar. Umhverfisfulltrúi sveitarfélagsins fór á vettvangi morgun og mat aðstæður. Auðvelt að komast í fjöruna og því var ekki erfitt fyrir starfsfólk sveitarfélagsins að hreinsa hana. Haraldur Líndal Haraldsson, upplýsingafulltrúi fjarðabyggðar, segir sígarettustubbana hafa verið notaða, væntanlega séu þeir af skipi. Íslensku geitinni fjölgar ár frá ári. Geitabændur í Fljótum segja að auka þurfi opinbera styrki til greinarinnar. Geitastofnin stækkar hægt og rólega, sem bót í máli því áður var óttast að stofnin myndi deyja út. Geitum fjölgaði tæp 13% milli áranna 2021 og 2022 eða 214 dýr. Sem náttúrulega alveg dásamlegt því að þessi stofni í útrýmingarhættu og enn þó að þessi fjölgun hafi orðið. Hann mjög, mjög lítill. Íslenski geitastofnin telur nú 1886 dýr. Geitin gefur af sér þrennskonar afurðir, kjöt, mjólk og fiðu. Hjónin á Brúnastöðum segja færast í aukana að bændur noti geitur til framleiðslu, sérstaklega á mjólk og stundum með kjöt sem aukaafurð. Þannig að það voru komið með svona þokkilega stóra hjarðir sem að eru komnir upp undir 100-200 dýr. Það er náttúrulega telur mjög mikið í þessu í heilda fjöldanum. Á Brúnastöðum eru tæplega 100 geitur. Jóhannes og Stefanía nýta aðallega mjólkina og framleiða úr henni osta. Þá nýta þau kjötið líka. En það er líka Íslendingum svolítið framandi þó það sé afar mikið borðað í suður að vera bóðum í þér hafið. Þannig að það er líka svolítið sem þarf að kynna fyrir fólki hvernig á elda að það er alveg ótrúlega gott sé að elda á réttan hátt. Hjónin segja að munurinn á kindum og geitum sé svolítið eins og á hundum og köttum. Geiturnar eru kettirnir í því samhengi, ljúfar og skemmtilegar en fara sínar eigin leiðir. Og þær eru ekki alltaf til í að gera það sem þú vilt að gera og geta verið allt í stríðinar. Þótt aukið hafi verið við opinbera styrki í geitfjárrækt segja hjónin afskaplega langt í land í þeim efnum. Við fáum aðeins út af mjólkina og svo er styrkt bara hver haus en það er svo sem ekkert í líkingu við kannski annað. Þessi styrkir eru svo skrýtnir, þetta er bara einn pottur og eftir því sem framleiðendum fjölgar og þeim sem nýta geitina, þeim mun lægri vera styrkirnir á hver dýr. Þannig að það þyrst að stokka þetta allt upp og auðvitað af því að þessi stofn er svo mikilvægur, bara út frá verndarsjónarmiði, upprunalegur, stofn einstakur á heimsvísu. Það þyrfti náttúrulega bara að setja fjármagn í kerfi til þess að verndan. Nýtt skólaár að hefjast í framhaldsskólanum í Hróarskeldu í Danmörku. Skólastarfið verður með breyttu sniði í ár því snjallsímar eru bannaðir í kennslustund. Snjallsímar eru mögnuð tæki en þeir geta líka verið bannsettir tímaþjófar. Þetta vita skólastjórnendur í Hróarskeldu sem hafa bannað snjallsíma í tímum. Vi har observeret gennem nogle år nu at mobiltelefonen fjerner fokus fra det der jo det væsentlige i undervisningen, nemlig undervisningen, og derfor har vi jo set os nødsaget til at tage lidt drastiske her midler i brug. Jeg synes faktisk det har været fint nok. Jeg har selv prøvet noget af lignende i på efterskolen og folkeskolen, så det har ikke været så anderledes at prøve. Det er lidt noget nyt, men jeg synes ikke at det selv jeg har lagt mærke til det faktisk. Við upphaf hverrar kennslustundar eru snjallsímar settir í þar til gerðan skáp, svo að fá nemendur símana aftur að kennslustund lokinni. Hvis man vender sin hjerne til at man hele tiden prøver at gøre flere ting på en gang, så vender man hjernen til at flakke og hoppe og sappe og søge, og så ender man faktisk med at have en hjerne, der har svært ved at holde fokus på det, man skal arbejde med, selvom man gerne vil.
Snjalltæki eru þó orðin svo samofin hversdagslífinu að ekki er sama hvernig áhrif þeirra eru takmörkuð. Samtök framhaldsskólanema segja mikilvægt að nemendur séu hafðir með í ráðum þegar ákvarðanir eru teknar símabann. Det er helt klart, at det kan være et kæmpestort indgreb i elevernes hverdag, og derfor er det også utrolig vigtigt, at man inkluderer eleverne i den her proces, og man snakker med eleverne omkring, hvordan kan vi sørge for, at der er de bedste rammer for vores undervisning. Nemendur takker aftækkinu flest er ágætlega, en sømir eru efins. Hvis du virkelig er afhængig af skal sidde med et eller andet Facebook eller Instagram, så kommer du nok bare til at gøre det computeren alligevel. Altså, det tror jeg ikke ender noget. Og þá að veðri. Á morgun rignir sunnan á vestanlands og bætir í úrkomu vestan til þegar líður á daginn. Norðaustanlands verður þurrt og bjart veður fram eftir degi. Það verður áfram hlýtt í veðri og gæti hitinn á 20 stigum norðanlands. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Það verða England og Spánn sem leika til úrslita á heimsmeistaramóti kvenna í fótbolta helgina. Enska liðið sýndi styrk sinn í undanúrslitum keppninnar þegar þær mættu Ástralíu í hörkuleik í Sydney. Þar ræðist í kvöld hvaða lið fylgir KA í úrslit mjólkubikars karla í fótbolta þegar Víkingur og KR mætast í Fossvogi. Og Ólafur Stefánsson hefur sagt starfi sínu sem aðstoðarþjálfari á þýska liðinu Erlangen lausu. Íþróttir eftir skamma stund. Og þá ætlum við að renna yfir helstu fréttir kvöldsins. Land rís undir annarri eldstöð Torfajökli á Suðurlandi. Fyrr gýst þó í ösku að mati fagstjóra náttúruvár hjá Veðurstofu Íslands. Fréttastofa slóst í för með vísindamönnum sem hafa verið í rannsóknir við ösku í dag. Transfólki neitað líf- og sjúkdómatryggingu ef það hyggur á kynstaðfestingar aðgerð líka hjá Vís þrátt fyrir það sem haftar eftir félaginu fyrir í fréttatímanum. Tryggingafélögin segja að þetta eigi við alla sem eru á leið í stóra aðgerð. Hjálparsamtök íhuga að opna neyðarskýli fyrir réttindalausa hælisleitendur. Samtökin hafa þegar fundið 13 mann sem búa á götunni. Miklir gróðureldar loga í austurhluta Tenerife og hafa fjögur þorp verið rýmd. Íslendingur á eyjunni býst ekki við að eldarnir hafi áhrif á ferðamenn. Íslenski geitastofninn stækkar stöðugt. Geitabóndi segir hann einstakan á heimsvísu og vill aukna styrki til greinarinnar. Þessum fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum og veðrum. Nýjustu fréttir má alltaf finna hennar rúf.is. En næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verið sælað sinni. Á rúf í kvöld. Ég á sviði. Sjö döfnemendur frá fjórum Norðurlandana hefja nám í leiklistaskóla í Stokkólmi. Með okkar augum, 13. þáttaröð þessara margvelunuðu þátta sem vakið hafa athygli fyrir nýstárleg og frumleg efnistök. Popstjörnur á skjánum eru heimildatættur tónlistarmyndbönd nokkura stærstu popstjarna heims. Söður, portugalski sakamálaþætti sem rannsaka dul.